Hello. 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 Oh, hello. Hello. Mesen mo. Hello. Oh, komat ik ho? Oh, nang chini bo? Ase pen ke chini nang nak ho. Sar, sar bo. Ne Tuliram Ronghang diko nang. Oh, sar. Mane APHLC active nang. Original ke nang Manipur ma? Oh, kalang sar. Oh, non nang theklonglo lo social media pinan active APHLC along ne most welcome, thank you for your activities. Dei. Sir. Seta dei, son nang recording kori bom dei. Nang arjuno. Seta dei nang recording kori no manang pino social media along pino. Seta nang puji abang ke, netum ke dei. Netum ke dak Karbi Anglong si mehang kethek. Dei. Karbi Anglong si mehang kethek, Karbi Anglong si netum ke kethe keding lo. Lasi dei. Lasi nang la social media along la APHLC atum lo jalo active pik. Mane pan bang bar po social media along post po pupu ne theklonglo he. Ako nang chinilo, Tuliram Ronghang ke lason kaphere tap amonit kali nang chinilo bo. Ita kiduk pensi bang. Ne phere tap te ako mo nang hedi. Laso nang dak kedo hedi. Ne extremist kule nang ther kali he. Nang mo dak kedo nang sungkrung laso TPNC apa sini nombor ke ne. Nang jongsi netum Karbi atum kachingriji apor lo no. Kalang lo. Karbi jan ne kachinghon apor lo. Netum abang nang Manipur pen kevang pen non het kevang abang si. Netum aphan si nangtum abang groupism nang bonaiji. Divide and rule nang bonaiji pu ke ne nang kroikre. Sir. Dei, dei, oh, sir. Dei. Neli, selang sir, alom so. Nang kopi a topic pen bang tong neliphan epu ne. Nang epu mane dei, ne nang thanpo ne, dei. Full pen si nang than na. Nang social media ne langpik, active pik, nang kepost an ne chinilo. Kaita nephan arni isi bak ta dei. Ne Diphu town along solar isi bak pakarlo, Tuliram Ronghang ta pu nang tokte. Tuliram Ronghang ta Diphu town ke asap so chola bo tangka 99% Tuliram Ronghang si cho-etlo. 1% ta asap bak kam klemlo pu ta nang klemkle Team Karbi Anglong ke. Post pe, lasi ne nangphan ke hedi. Ne ke nang phere dorde diko. Kali sir, Karbi Anglong arat aphan ne phere pik. Nang ne, nang phere. Arjudau. Karbi Anglong arat aphan ne phere pik. Nangphan ke nang phere dorde. J.I. Kathar aphan ne phere re. Lapen nangtum APHLC anuttin aphan ta, nangtum leader kachekrong atum aphan ne nang phere re. Nangtum nang kether ke Team Karbi Anglong atum anuttin ta phere re. Recording kori no nang penap pithu no. Ako nang jongsi cheplang ong pulote nesi nang hem vangji. Chinilo bo. Nesi vangji, nang chinilo bo. Ne jongsi pirthe dobomlang pulote, nang ta dobomji pulote, mathano itum mesen nangji. Mesen nangji pulote nang la kalili kalanglang. Lahai pangbarta pamurpur social media along kepost tap ke, ne nang kroikre ko. Nang hu Manipur, nang mehang kethek ke dak kali. J.I. Kathar ke, dak Karbi Anglong ke lake, tha contribution ave, zero contribution. Nang ne arjupo, what is your contribution for Karbi Anglong? J.I. Kathar arjupo, thang zero ko lake. Principal Secretary dolo, Secretary in charge Karbi Anglong. Principal Secretary kali, Secretary in charge Karbi Anglong. Plus, alang DC dolo, Commissioner dolo, Bodoland Commissioner dolo, Karbi Anglong contribution ke zero ko. La nang chinilo. La nang hedi nang kepost hedi, arnisi hedi, ne nang langbomlo, Tuliram Ronghang lason le monit aphan kaphere monit kali ko. Nang chinilo. Ako nang hem si ne vangji. Ne ke bang aphan kali, nang non penap media along pino. La media along kepilo ko lake ne nang hem si vangji. Ako Tuliram Ronghang ko-an support doma ave ma, 20,000 amonit nang hem si, nang hem si kup sin doi. Chini bo. Nang chinilo. Choro lo, sir, choro. Nang e Manipur si nang mehang kethek ko. Karbi Anglong sentiment ke nang pi, menmen itum along. Nang lahai nang compare tap re nang koriri. Nang jongsi doji do pakap along jadi Karbi ne chinghon. Manipur no, Meghalaya Karbi no, lapen ke Sonitpur Karbi no, lapen ke Biswanath Karbi no khei kachinghon ke netum kachinghon ke abisi ko, khei chinghon ri isivet lo, nangtum det kali. Inlo bosun lo. Nangphan ne nanglangbomlo. Sita nang hedi, niri deng pensi nang hedi, phut aphrang pu nang puno. Nang penap social media puno. Post no penap penang. Ne arju pino, non post pino laso video he. Bikram Hanse ne constituency kai lagi post pu ne langbom he. Bikram Hanse theklonglo pu ne mosi. Nang conduct lo Diphu Government College pensi nang graduate en. Ne nang theklonglo he nang. Conduct kethek mati ko nang. Itum along nang monit ave pulo de. Karbi Anglong 26 constituency ta Team Karbi Anglong ke. Rat nangpehai lo ke. Nangtum along rat ko-an lo ke to. Karbi Anglong Covid ahut nang mek prang lo ma ke. Nang cherap un thek lo ma, nang mek prang lo ma ahut. Ko-an lo contribution lo nang. Ei. Sipton nang churi ri. Ne nangthan bo nangphan ke warning si dai pi. Nang criminal case pino. Tuliram Ronghang kaphere kali ko. Jail ta chiklo jonni arnisi do abang lo. Nang criminal case pino. NSA pino. Jaram pino ne nang hem si vangi. Akon laso ahormu nang kipost lo pulote ne video recording nang kipost lo pulote nang hem atik kup si penap kevang lo. Nang hem alongsi ne nang hem nangri ne Tuliram Ronghang SCM si ne nang hem nangri nang PHC nang chinima chinima. Nang Manipur chedam Karbi kali nang. Khei kachinghon amonit kali. Right. Karbi kali nang. Karbi ho divide and rule keponai. Tuliram Ronghang na kipi, pini son na kipi, kipi dolo ka. Dak Projit Rongpi pen chenglok, Surendra Bawa pen chenglok, Pabitra Rongpi pen chenglok, Ramsing Timung pen chenglok, Pradip Diphusa pen chenglok, Jagat Sing Engti pen chenglok, Ritesh Sing pen chenglok, dak Surjya Rongphar pen chenglok, dak mane Rustom Tokbi pen chenglok, Morsing Timung pen chenglok. Mane aphan khei aphan pine contribution dolo mati ko. Nang nuvet lo ma contribution do na. Kaita monit aphan kelang selet, kelang selet. Kaita nang social media along kepost. Positive tu eh. Positive tu na. Nang pilong amatha, andar mai. Are, Karbi Team Karbi Anglong thang nang chibi rek ke pudo nang matha ma. Hello, sir. Nang matha ma na. Ne chepakeng. Nang matha ma challenge ma. Challenge ma nang puno. Challenge ma puno na. Kali sir, sorry kali. Son kali nang post sai ko nang video. Nang kepost pen si ne pinong nang hem vang ko dang. Kali ti. Tuliram Ronghang ke amethang aphan ma chiphere re ko. Ne CM ke pini avedet tai penap do tai. De nang hem ne vangji. Nang hem ne jongsi. Nang rit nang hem. Nangphan Karbi Anglong pen. Nang plung thekthe pulote. Ne Tuliram Ronghang kali ko nang chini. Hem nangsam nangphan thekthe pulote. Nangphan, nanglangbomlo na. Social media along kepost, kepost. Sipson Hanse, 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 se ke jane post. Non Surjya Rongphar nangthanlo ne, nang heno sala. Manipur pen kevang amri. Nang ik, nangpesar ne pine. La T.P. Hanse pen se number ke nang. Chok chepakeng nang challenge si. Kali itum ke original Karbi. Nang ke Manipur pen kevang Karbi. Theng number lo ke sala. Contact lo nang ko kala challenge. Nang lason challenge si ke. Nang J.I. Kathar aphan ne respect. J.I. Kathar aphan ne respect sita. Kechokche aphan ne respect pe, nepo aphan ne respect pe ko. Nang lason claim di ko. Tuliram Ronghang kaphere amonit kali nang chini mache. Ne nanglangbomlo. Nangtum angtong ke nephan kaita chingkiver. Nang politically nephan nang sosar. Sita nang lason paranbar para. Pino nang. Karbi Lammet along ta nang pilo gate katiar nang pi pula pangbar pangbar si. Ong mia a-gate chongrong. Nang laso community viri ko na. Ne hedi nangphan nanglangbomlo dei. Nangphan nanglangbomlo sala. Recording kori no. Nang hem ne hedi ne vangji pinong ve. Pinong ve nang hem vangji nang. Hem tu tute, doji bona. Doji bona. Sahos to bona. Khei aphan kalcha pulong re, nang sahos to bo. Sahos to bona. Ne vangji ne nang hem. Nang peso, nang song lok si ne, nang kontak akijor. Dhorom Teron atum si, ECS kepass lang ko. Elwin Teron atum si, JNU ne pen master degree kepass lang ko. Monsing Rongpi atum si, Delhi University pen si kepass lang. Pator Phangcho atum, lahai atum to jo jai nang. Kontak akethek lo mati ko nang graduate pule. Ha, sala. Nang hedi, nangphan nang hem vangji pinong ve. Nangphan nang kether kali. Seta nangphan nangkepu. Chinilo bo. Lahai khai chong nangdetlo ma khai chong. Sir, ne nanghan parsi. Si mungta hansedetlo ma khai chong, netum khai kali ba. Hemprek ajoine 1986 a-movement ahut. Surjya Rongphar pen chenglo. Prodip Rongpi ta jail damlo. Neta jail damlo, neta ho. Ne Tuliram Ronghang ta chiklo jonni lang silo. Nagaon jail kedo ne pisone lang. Hemprek amendment in the name of the autonomous state. Nang ta jail do thai sala. Go to jail. Lapen nang you be repented. Are nang dei. Mane, Simson Hanse ne langpiklo, ne social media langpik mate. Ne ang sibak positive. Nangpo ta hedi. Nangpo ta pine son dak keklem kethek bak dosi nangphan nang, namang nangpatheklo. Kali ma kalang? Kalang lo. Nangpo ta kepine mesen si nangpo. Te nangpo aphan nang sorsa lo. Kero ave pulote nang ke monit kalilo ko. Kilo kali ma kalang? Nang ke, are Karbi Anglong ta kopine nephan ta. Aning nang ke dok amoksi 26 constituency ta MDC pensi, hai pensi CM nangpemanlo. Pine son kaita nang negative, negative pulote pulo mate ko nang. Cholo chingki nanglo dei.